Fi'n cael lot o looks. Oh, hello! O fi gweud, mae Mr. yn caru fi. Mae Hen Wlad Fy Nhadau. Hiya guys, croeso nôl I PopT, ei drychwch ble ni ar faes Eisteddfod yr Urdd, Sir Gyfyrddin 2023. Waw, mae fe mor braf yma, Cadi. Mae fe mor braf bod nôl ar y faes Eisteddfod, yn dwi? Fi'n gwybod bod fe'n lush ma, mae'r haul yn tywynnu, ond sa'i wedi cael lot o gyfle I fynd rownd y maes eto, Jed? Ei, mae ti mewn look, achos mae PopT wedi dod yma heddi. I'n gwneud fi'n edrych yn rili swyddogol gyda'r microffon na. Ie, bach rhy swyddogol, actually. Bach o'r cyfweliad, yn Ydy, dwi? sa'n licio fe? Ond y wir reswm maen nhw yma I roi sialensiau I ni, yn mynd o gwmpas y maes, felly gewch chi gweld y maes pryd ni. Ond cyn I ni ffindo mas beth yw'r sialensau yma, PopTwyr, chi'n gwybod y drill erbyn hyn. Beth am I chi Tanysgrifia i'r sianel? Ro, like ar y fideo yma, sgwylwch yn dda. A gwasgu'r gloch bach notification tra bod chi'n na. Ding dong. Chi'n barod? Barod. Jed, mae'n iawn bod ti ddim wedi cael llwyfan o'r gwlad. Ys ti'n eisiau ti cael tantrum am y peth? Mae'n hollol naturiol. Dwi'n cael text. Diolch Dwi'n cael beth yna. text. Oce, mae hyn gan PopT. Ww! Rhyf un. Ffeindio freebies un coch, gwyn a gwyrdd. Cael llun gyda Mr. Urdd. O, Mr. Urdd yn lyfo fi. Oce. Gwneud rhyw fath o perfformiad o flaen y cyhoedd. A mae rhaid I fe fod un eisteddfodol. No. Bwyta rhywbeth o'r stondin. Hawdd I wneud â cwbl o weithiau yn barod. Mynd mewn i'r Portaloo a canu Hen Wlad Fy Nhadau yn ei gyfanrwydd. Mae hwnna'n afiach. 15 munud yn dechrau. Sa'n credu fi'n cofio beth. Paid o'n i'n ffordd o fi de? Pa'n y dilyn fi? Okay. O, sgysodwch fi, os yna freebies fan hyn? Sdim un gwyrdd? Ga I gael un gwyrdd, please? Ti'n legend, diolch yn fawr. Un gwyrdd. O, ein gwyn! Diolch. Is na rhywbeth coch? Stickers, please. Ga I gael sticker, please? Is gen I gwyn, gwyrdd, coch. Hapus. Sut mae Cadi'n neud? Reit, her hi fi'n unrhyw fath o berfformiad, cyhoeddus, eisteddfodaidd, a beth I fi'n joio wneud? Danso! Oh yeah! Oh yeah! Fi'n cael lot o looks! Sa unrhyw un wedi gweld Mr. Urdd? Sa unrhyw un wedi gweld Mr. Urdd? Mae yna gymaint o bobl jyst yn gwisgo coch gwyn a gwyrdd. Mae'n rili anodd ffeindio fe. Fi ffindo fe! Oh, hello! O fi gweud, mae Mr. Urdd yn caru fi. Gawn ni gael llun? Ar ôl 3, 1, 2, 3. Diolch, Mr. Urdd, ti'n ffantastig. Cario ymlaen I dy gwaith anhygoel. Woo! Freebies coch, gwyn a gwyrdd. Helo, sorry. Fi wneud sialens, chi'n gweld. Right. Lle fi'n goffo ffindo freebies coch, gwyn a gwyrdd. Fi'n mynd gael rwledd gwyn I chi. Ie! O! Yes! Yna rwles gwyn yma! Llwyddiant! Come on. Fi'n wneud sialens na fa, mi angen rhywbeth gwyrdd. Mae hwn yn gwyrfio gwyrdd, ydy? Mae hwnna'n wyn. Mae hwn yn lime green. Diolch yn fawr. Bag gwyrdd, pen mesur gwyn. Tybed sy'n mae Jed yn neud? Toilet. Rhaid, fi wedi ffindo toilet. Oh gosh, fi mor embarrassed am ti hwn, Cael. Mae Hen Wlad Fy Nhadau yn anwyl I mi. Gladau bach yn torion. Enwogion o fri. Ei gwron ryfelwyr. Glad garwyr tamad. Dros ryddid coll a sant. Ei gwaed. Pa fi canu? Dwi ddim yn neud e. Gwlad. Gwlad, plaidio lwy fi'n blad. Tramor ein fyr. I'r fi o baned i'r heniaeth. Nawr, just wneud flush iesgus bod fi wedi mynd i'r tŷ bach. A ni. Bant a fi.
Sai mo'n gweld neb am sbel. Oedd hwnna yn ofnadw. Beth mae Cadi yn neud? Sori i fod yn boen. Ei'n iawn bod fi'n dwy'n dy Mr Urdd jyst i gael llun, ti'n fe? Fi'n neud sialensiau, ti'n gweld? Reit, fod yn sialens arall i chi. Dwi'n cael Mr Urdd selfie. Diolch yn enw ti. Diolch, Ceri. Lle mae Jed? Sa eisiau cyw am bwyd, mae'r cyws yn huge. O, heia! Gai trio bach o bwyd ti, please? Diolch. Bwyd! Ges i bach o rocket. Mae hwnna'n cyfri. Right, fi'n blino nawr. O, fi'n cael digon nawr, fi rili wedi cael digon hwn. Cadi! Yes, dyn nhw mewn! Ti! Dan o ti! Da iawn. O, Jed, gael i roed rhain lawr, fi yn boiling. Be oedd gyntaf? Freebies. O, ie. So, fe ges i'r tri. Sticker coch. Mae gennau pen gwyn. A bottle opener. O, cool! Gwyrdd. Yn anffodus, 2 fos o 3 ges i, so ges i'r bag gwyrdd yma, cool. Lame green os hoffa chi. Bonsi Abertawe. A wedyn, pren mesur gwyn, so Fab. gei di hwnna, pwynt i ti. Ges i fwyd? Na ddo! Ges i bwyd? O, I ddim. nes i gael i mewn Portaloo. Fi fyd. O, be? Nes i wneud perfformiad cyhoeddus. Nes i ddim. O, so pwynt i fi de. So, 3-2. A beth arall oedd? Mr Urdd! Ges i? Do! Da iawn. Ond mae rai fi gyfaddau, dim dar Mr Urdd go iawn. Nes i cheto tyma bach. Wel, Cadi. Haid. Gyda fi fyny. Jed! Un o fi gyda'r wir Mr Urdd. Y dyn ei hun. Y dyn ei hun, felly pwynt i fi. O, a Sydd yn meddwl bod fi wedi ennill. Yes! Nes i joio nhw. ges i gam.